Jatra गया, मछली पकड़ लिया मैंने छोटा सा। Risomar nangche lang dun chat chat pu kali ma. Wah. Alangli helo, okay, long mai kethe hoi kali yo. Finally हम यहाँ फिलहाल नदी में तो पहुंच गया। फिशिंग करने के लिए जा रहे हैं हम। तीन आगे चला गया, पानी पानी जाना पड़ेगा। ये गाइस, मैं भी पूरा रेडी हो चुका है। ये मछली मारने वाला और बैग में खाने का चीज़ लिया। और क्या लगता है गाइस, आज के लिए तो पूरा रेडी। तो चलो आगे देखते हैं क्या होने वाला है गाइस। वो हो, पूरा एंजॉय करने वाला है गाइस। ओ, तो है गाइस, आप लोग वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि आज का वीडियो है, आज का जो व्लॉग है, बहुत ही खतरनाक होने वाला है। क्या होगा, क्या नहीं होगा, वो आगे दिखाते हैं। चलो गाइस। तो है गाइस, अभी मैं 5 किलोमीटर जैसा तो आ चुका है और जाना पड़ेगा आगे, 2-3 किलोमीटर जाना पड़ेगा आगे। दो आइलैंड है, वहाँ तक जाना पड़ेगा मुझे। और guys, every year 6 अप्रैल को फिशिंग डे माना जाता है। हम लोग यहाँ दो गांव है, बोरोलांगफेर और थारवेथेपो, टू विलेज से हम लोग ये फिशिंग डे माना जाता है। इस साल से 48 इयर्स हो चुका है फिशिंग डे हम लोग मनाया गया एवरी ईयर्स। तो इस साल 48 इयर्स हो चुका है। एवरी डे हम लोग नदी में सब लोग आके यहाँ पर एंजॉय करने नहीं मिलता, तो 6 अप्रैल को हम लोग यहाँ पर नदी में आके फिशिंग करता है। तो कितना लोग आता है यार, कितना खुशी बात है। Siru kepame aphan lo. Ada yo. Me hiru ke keroi bo non yo. Hiru ke nangtum nangroi dun lo, nanglang non. Netum keroi bo. Jo lapu malong kita yo. Hiru apeng so par phang jet. Guys, non abang hiru keroi ponpo. Ada kan jo telong lo-an. Kethe. Non abang ke hiru kepampo. San rasta yo. Ekdom dokok sangkok ke. Oh, chepahemphu abang. Phuni Timung. Mane chepahemphu abang lo dei, hiru kethengpo. Atum pula hiru theng serang do. Do. Risomar atum dolo ketheng. Jo la ajak atum sang bomlo, ajak atum theng bomlo, lapu abang sarmar atum lo. Ajak atum theng bomlo, ajak atum sang lo. Risomar versus Sarmar. Woi. Lapu ke risomar atum si hiru pam bomlo. Abang ke sarmar atum si hiru pam bomlo. Jo, jo. Non malom sonde hiru jodappo. Baji isi mane baji hini malom si hiru joi. Jeka dokave. Unta vang bomlo. Ok nang kene dunji aphan. Jo. Ajak me lang chinglu bomlo. Acha. Ni hiru atum det ni hiru thengye, jo. New session tu. Kesang lo kadokave ta yo. Kesang pen non abang ke ani cholo. Ahok ayo. Oh, kave ma. Habit phak-ong yo. Jangphong han tho la yo. Look. Tumi yo, habit phak-ong man lang yo lake. Habit phak-ong, lapu abang yo. Lapu ta habit phak-ong yo. Oh, lapu abang thi-ok ok si, thi-ok ok pen ancho bom yo. Jo. Babu ya? Lapu ta le yo, ancho bomlo yo. Babu ya? ইমান দূৰৰ পৰা আহিছে সেইটো, হাৰাওঘাট পৰা আহিছে, হাৰাওঘাট। এইটো কেণ্ডিডেট আমাৰ গাঁৱত। য়ৌ, ভাত খাই আছে এতিয়া। So, sao. Guys, jo, pini ke identity card alongdun, pini ke ok kebengdun, logi. Chinlo bo. Mam, ok kepon. Hathan ok kelong, hathan kebengdun, logi nangke. Kadokave, oh, Pritom, buang nang thai ko. I card longle lang mana? Ha? Nane beng longle. Lane ok kebengdun, logi nangke. Kadokave ta I card longlaplo non, lasi non baji 2 pen lote hiru abang kelo ikpo. So guys, अभी juice डालने वाला है। सब लोग, सब आगे चला गया। और guys, non abangke hiru kejopo, hiru kepon, ha, thakan kepon laplo. Arve ta kejangpo jo. Mobile acham lapo, lapen kadokave Arleng sar atum abang hadak si do, lapen jo, langkung langkung vanglo, lapen apu na vangbom lang jo. Arleng vangbom lang, Arleng vangbom lang. Arleng ke Arleng lo. Okorjang, Risomar, Sarpi, Sarpo, ki klimang pharkat kadokave, doni inut kethok penang anlong pini ke. Athe non hiru jopo. Hiru kejopo. Hiru kejopo, hiru kejopo. Oi, vang dak, vang, vang. Eta hadak hiru nangkejo adim along an paledunpo. Dambomlo, dambomlo, ajak un telong ponlo jo. Korjang ta telong si thap thor do jo. Mama korjang chinilo lapen kadokave jo. Arong kaprek kaprek pen chelong non dopiklo. Ho. Hello. Hi. Arve jang jo. Hello, hello, hello. Oi, lapu nanglang ta, hello. Oh, hi. Oh, nangli konat pen lo? Oh, neli Karbi Anglong pen. Karbi Anglong nangli rong? Neli rong Tokhaidi, West Karbi Anglong, Kheroni. Oh, nangli kopi athe pensi ladak, nangli so akha pensi nangli ladak anang paledun? Oh, neli dak mane actually pini ke Karbi Okpru April 6 tarik labang ke majo chinilo, laso ajoine mane neli si enjoy aphan lo ba ok ejon jonni bak ne kopai na chelangdun aphan si ba. Acha. Ta Okorjang theklong ma nangpo pen? Theklong sitame ne pharman ba kalibon man. Longpo, longpo de, non aphrangsi Okorjang ong la ho. Thank you. Oh, I love you. Love you, love you too. Oh, nelitum arong lo, Tharve Thepo arong sor Hanse Asang ho. Oh. Alangli pen isi isin ingthe thini alam arjupon itum. Oh, oh. Nangli la I card itu chevek tan nangli kopi athe lo mate volunteers? Neli ke volunteers lo. Oh. La volunteers arpu nangli chechini ma? Oh, chinilo. Kopi athe lo? La volunteers mane la kelangdun mane ason lo, oklong mane komat si oklong ma la kebengdunpo. Oh, oh, kalang, kalang di. Kebengdun lo. Oh, choro lo. Aningkanvang, okay, pru abang ke adap pen nangdun te, pining abang adap pen nangledun ro. Oh, ahok lo. Lasi kopi athe lo? Mane pining abang sile lang neli ke, aningkanvang unde, ahok lo la, apu alang iki ba. Pining nangdun ke abang ke neli ke box do, lun kerot lok dun ta, lun kangtu lapen, mane ning arong aje lapen nangdun lo. Korjang na chukutan ke dun. Okay, pru abang nangdun neli. Enke? Ahok lo. Choro lo alangli Hanse Asang dun tumi. Ako pini arju dolang ma? Cholo. So guys, अभी हम लोग को पूछते हैं लड़की लोग को क्या क्या पूछने वाला है, देखना, ठीक है। Korjang aphansi question arjupo. Korjang atum, ok nangke, lapu nanglang ho. Pung lang ho. Pung lang ho. Nanglang ahe da jo. Lasi kaprek atum aphan arju damthupo non. Nangtum kopi athe lo ok nangkedun lo mate? Mate Risomar nangchelang si nangdun lo? Ok nangkeridun lo. Oh, nangkeridun. Aningkanvang nangridunver ma mate pini si nangdun? Aningkanvang nangdun. Aningkanvang. Risomar nangchelangdun chot chot pu kali ma? Kali. Ante nanglitum konat arong sor lo? Boro Langpher. Boro Langpher sor. Oh, ladak ok kepru arong sor lo ke di. लड़की लोग को थोड़ा क्वेश्चन पूछा, थोड़ा मजाक हंसी किया और अभी किस चीज़ को पूछने वाला है, आगे देखते हैं, चलो। Lahenlo Sunrise Bay. Sunrise Bay. Sunrise Bey volunteers do pining eh. I card dalo. Ki bhaiti? Oi, lang julu lu dalo. Guys, अभी हम लोग थोड़ा सी मजा करते हैं। ओ। Mama ok long thana dei. Mama ok long thana. Guys, ok langlo, ok langlo, ok langlo, ok langlo, guys. Ok langlo. Ok langbomlo, ok langbomlo. Ok langbomlo, guys. Ok langlo, ok langlo ho. Ok langlo. Ok langlo, ok langlo. Ok chon praplo, guys, ok chon praplo. Oh. Ok chon praplo, guys, ok. Ok ne lang, guys. Jatra किया, मछली पकड़ लिया मैंने छोटा सा। Alangli helo ok kelong cheng yo. Nihu, Bangsa Rakesh. Oh, pine Nihu Association mesi ok apru mat. Ok, ok kelong cheng la helo, oh, Bangsa bong lang na. Ahok ah. Wow. Woo. Ari rung he ko thak he. Wow. Woo. Ok long ma? Kolong mak lang tha. Ok long ma? Kolong. Namak lang tha. Nanglitum na rong melo. Jengkha. Jengkha, sita arong amen do mati. Tisobil, wow. Anak helo pen alanglitum, nelitum arong. Ok, kipru nangkidun alanglitum aphan choro nangji. Ning aklong masi alanglitum aphan choro lo. Ok longle der bes dame. कैसे कैसे लोग रहते हैं। गजब बेइज्जती है। Ko kejang lo. Ok, nabi, aphi alam lo. Ok, theng le lo, thang theng lo. Oi, Mindar. Mindar. Mindar, oi, bung lang da hai butai ko. Oi, steel body bang lang da ko. Steel body. Wow, six pack. Oi, nine pack ko la yo. Nine pack, bhai. Ta, ta, ta. Nangli na rong so lo ko? Langmepi ma? Okay, choro nangli, nangli helo, okay, long ma yong, kethe hoi kali yo, Borali. To. Tholi bo beng ta. Cholo, cholo. Wow! Wah. Hah?